isigqibo sithe asizukuphendula kulento yaye ukungaphenduli kwethu akuxela kokuba impendulo asinayo sixhakiwe ukukuphendula yaye eyethu impendulo isenoba ngaphezulu kunamandla ombuzo wakho kodwa sithathe isigqibo sokokuba asizukuphendula kulento ewe bantu kwethu kunjalo lamadoda akugqiba asonge izandla athi ke xa kunjalo mayenzeke intando yakho sigqibile thina asizukuphendula kulento uyithethayo mphulaphuli kulapho sikhona namhlanje sizowuthi kuwe abonke abanamandla okungaphenduli bayaphendulelwa ewe bantu kwethu kunjalo ngoko ke thina asizukuphendula ngoba uba kanti sithe saphendula kumkani angehle lowo uphendulela abangaphenduliyo angasiphenduleli nakuwe ngoko ke ukunika ithuba kulowo ophendulela abangaphenduliyo asizukuphendula thina kulento ngoba uyakusuka lowo ophendulela thina angabi nanto yakuphendula ngoba siziphendulele kakade mphulaphuli bonke abanamandla okungaphenduli bayaphendulelwa ngulowo onamandla okubaphendulela ewe bantu kwethu kunjalo khangela nangoku uRiya akazange aphendule engenalo ithuba angakwazi ukuphendula kodwa weqhwaka uRiya wayolala kobandayo waphendula ophendulela abangenampendulo ewe bantu kwethu kukho amandla ekungaphenduleni kumele okokuba ungaphenduli ukuzunike onamandla akuphendulele mphulaphuli nangoku baninzi abazisolayo ngoba baphendula kungafunekanga baphendule kodwa baninzi abathi ndanceda ndingaphenduli ngoba waphendula lowo uphendulela abangaphendulanga mphulaphuli ewe sigqibile kumkani okokuba thina asizokuphendula ngoba isigqibo sethu sikuloo ndawo siyayazi uba xa singaphenduli sinika amandla kulowo uphendulayo mphulaphuli xa ungaphenduli akuthetha uba ushiywa zingqondo awunamandla okuphendula awunanto okuthetha ewe kona kubuhlungu mphulaphuli ungaphenduli unayo into yokuphendula kubuhlungu ukuthi cwaka ewe bantakwethu unayo into yokuthetha ngakumbi xa utyholwayo ngase uphendule kodwa la madoda athi kumkani sithathe isigqibo sokokuba thina siza kuthi xwaka asizukuthetha ngoba inene lo uphendulela bathi xwaka uza kuphendula ewe bantu kwethu kunjalo khangela nangoku nankuya uNabhothi engazange anikwe thuba lakuphendula ewe kunjalo uNabhothi enganikwanga ithuba lokuphendula wayokulala kobandayo engakhange aphendule waqhwaba izandla ewe bantu kwethu uHabi nomkakhe becinga okokuba kugqityiwe balibala okokuba uyeza ewe bantu kwethu ophendulela abo bona abadinga ukuphendulelwa ewe bantu kwethu khangela nangoku nanko ophendulayo ehlangene naye uHabi embuza umbuzo esithi kuye Habi kawuphendula apha inene kulandawo igazi likaNabhothi izinja eziliqhaphe kuyo nelakho kuzawuba njalo mphulaphuli kuba njalo xa kuphendulelwa abo abangakhange baphendule uYosefu naye wadlavulwa zizinja ezingabakhulu bakhe weqhwaka engaphenduli
kanti inene xa ungaphenduli uqweba amandla okuphendulelayo ayinguye yedwa kunjalo bantakwethu nditshilo uthe xa ephendula bantakwethu unjalo uThixo engcikiva uHana ethe cwaka engaphenduli waphendulelwa nguThixo nanku ngoku ephendule uThixo emi phambi ko-Eli edanduluka esithi ndingulamfazi owayemi apha ethandaza uThixo ophendulayo undinikile ke isicelo sam mphulaphuli kukho amandla ekungaphendulini kukho amandla asuka kuThixo ekutheni cwaka ungcikivwa ungaphenduli kunjalo nanko ke ngoku uElizabethe engqina amazwi kana esithi wenjenje uThixo ukukususa ukungcikiveka kwam phakathi kwabantu ngoba uThixo unjalo ukuphendulela abangaphenduliyo khangela nanku naye uSarayi bantakwethu engqina lo mazwi enqandwa kusithiwa kuye kufike indwendwe apha ekhaya uyakuthini ukuhleka kangaka esithi hayi nguThixo ophenduleyo bendingaphenduli waphendula uThixo mphulaphuli xa uthe cwaka nikela iintsizi zakho kuThixo sukuphendula ukuze akuphendulele ophendulayo bantakwethu kunjalo ewe kona ikhona into endifuna ukuyithetha kule nto ndinayo into endingayithethayo kodwa kumkani sithathe isigqibo sokokuba singaphenduli ukuze aphendule ophendulayo khangela ke ngoku nango la madoda ezikweni lomlilo wafika ophendulayo ukumkani xa ekhangela utatheni ngoku ingathi la madoda besingafakanga manena kutheni ingathi kukho neyesinena awumphulaphuli ibakhona indoda yesine ekuphendulelayo mphulaphuli ithi ngelo xesha ikhona iphaya ezikweni lomlilo iyaphendula ngelo xesha iyaphendula mphulaphuli ibakhona indoda yesine ekuphendulelayo suphendula uzawuphendulelwa kodwa xa uphendula ngokwakho amathuba okuphendulelwa bantakwethu uwenza afike kade iba sisisulu inyaniso uyazi ukuze uThixo akuphendulele